Mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni pea mālō homou laumālie. Ko e ʻaho 3 foki eni ʻo Tīsema 2021. Pea ʻoku ou fiefia ke u talanoa ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni ki he foʻi fakakaukau ʻiloa naʻe tukuʻau mai pē mei ʻIulope ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻoku pehē, ko ha puleʻanga pe ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke tuʻu fakataha ʻa e siasi pea mo e puleʻanga. Pe ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha, ko e siasi pea mo e puleʻanga, kuo pau ke na tuʻu fakataha pe ngāue fakataha kae mālohi ha fonua. Mou fakamolemole pē ʻi he talanoa te u fakahoko ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi au ki he ngaahi ʻū hisitōlia pea mo e ngaahi tala felāveʻi pea mo e kupuʻi lea ko eni. Pea ʻoku ou loto pē ke fakamahino kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ia ʻeku ngaahi polokalama ke tau fakafekiki ki ha faʻahinga moʻoni ʻo ha meʻa. Ko e taha e taumuʻa tefito ʻeku polokalama ke vahevahe atu pē ngaahi ʻilo ʻoku ou maʻu ʻo fakatatau ki heʻeku mahino ʻaʻaku, ke tānaki atu pē ki heʻetau maʻunga fakamatala. Naʻa tokoni ia ki he ngaahi tālanga ʻe fakahoko ʻi he ngaahi kaveinga ko eni. Mole ke mamaʻo fakataʻeʻaongaʻi ha ʻilo ia, pe ʻoku fakahalaki ha ʻilo ia. ʻIkai. Mahuʻinga ʻaupito pē hoʻo ʻilo ʻa koe. Mahuʻinga ʻilo tokotaha kotoa pē. Taumuʻa ia e ngaahi polokalama ʻaʻaku ke tānaki atu pē ngaahi ʻilo ʻoku ou maʻu, naʻa tokoni ia ki he ngaahi tālanga ʻe fakahoko. Ko e kupuʻi lea ko eni ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ia. Ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke tuʻu fakataha e siasi ia pea mo e puleʻanga. ʻOku ou fie tataki ʻetau tokanga ke tau kamata mai pē mei ʻIulope. Kinikini mai pē ai, fai fononga mai ko ē ʻa ʻIulope ʻo aʻu mai ki he senituli 10. Pea ʻoku ou tui ʻe mahino ai ʻa e tefito mo e taumuʻa ʻo e kupuʻi lea ko eni. Ko ʻIulope, ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki he senituli 10, naʻe kamata leva ke vaeua ʻa ʻIulope ia ki he faʻahi lalahi ʻe ua. Ko e ʻuluaki faʻahi, ko e faʻahi ko ē ʻa e kau Musilemi. Pea ko e faʻahi ʻe taha, ko e faʻahi ko ē ʻo e kau Kalisitiane. Pea neongo ʻoku ou fakaʻaongaʻi pē foʻi lea Kalisitiane ʻi he polokalama ko eni, ka ʻoku ou tui mahalo naʻe ʻuhinga pē Kalisitiane ki he Siasi Katolika, he ko e taimi ko ia ʻi ʻIulope, naʻe dominate he Katolika ʻa māmani. Ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange, naʻe meimei Katolika e fonua kotoa pē. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he senituli 10, naʻe fakatokangaʻi leva ʻe he kau taki ʻo e ngaahi fonua lalahi ʻo ʻIulope, pea taki muʻa ai ʻa e kau taki ʻi he Siasi Katolika, kuo fakaʻau ke mafola e Mosilemi ia ʻo vave ʻaupito. Pea naʻe pehē naʻe kamata ke kapu mai ʻe he Mosilemi ia pea mo Selusalema. Pea naʻe fuʻu hohaʻa ʻaupito e kau taki tokolahi ʻo e Siasi pe ko e Kalisitiane ʻi he kuonga ko eni. Pea nau fakakaukauʻi leva ha ngaahi founga mo ha ngaahi ngāue ke taʻofi ʻaki ʻa e ʻalu ke toe tupu tokolahi ange ʻa e kakai Mosilemi, pe ko e lotu Mosilemi ʻi māmani. Pea ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki he senituli 10, naʻe fakahoko leva ʻa e tau ko eni ʻoku tau ʻilo ʻi he hisitōlia māmani, ʻa e tau naʻe ʻiloa ko e tau Kaluseti. Sai, ko e hā e tau Kaluseti? Ko e tau Kaluseti, ko e tau ia ʻi he vahaʻa ʻo e Kalisitiane pea mo e Mosilemi. Pea ko e tau ko ia, ko e fonua kotoa pē naʻe Kalisitiane, pe naʻe lotu Katolika, naʻa nau tuʻu fakataha nautolu ia ke tauʻi ʻa e ngaahi fonua ko ē naʻe kamata kapu mai ko ē ʻe he Mosilemi ʻi ʻIulope, kae pehē ki he Hahake Lotoloto. Ko e taimi ko eni ʻo e tau Kaluseti, naʻe lolotonga pule ʻa e Tuʻi Tapu ko Urban, pe ko hono fakalea ʻi he lea faka-Tonga ko ʻUlupano. Ko ʻUlupano naʻe nofo ʻi he mafai ʻo e Siasi Katolika, pea ko ia naʻa ne lolotonga pukepuke ʻa e kalauni mo e taki, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Tuʻi Tapu. Pea ko e Tuʻi Tapu ko eni naʻe fuʻu māsila ʻaupito ʻene fakakaukau ʻaʻana ia. Naʻe nofo e Tuʻi Tapu ko eni ʻo fakakaukau ha ngaahi founga. Ko e hā ha ngaahi founga te nau ikunaʻi ai e Mosilemi. Hā ha ngaahi founga te nau fakahoko ke taʻotaʻofi ʻaki e mafola ko ē ʻa e tupu tokolahi ʻa e Mosilemi. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he tupu tokolahi ʻi he kakai, kae kamata ke toe kapu atu ʻe he Mosilemi ia pea mo e ngaahi ʻū fonua Kalisitiane. Pea naʻe fai mai, fai mai e fakakaukau ko ē ʻa e Tuʻi Tapu ko eni. Pea naʻe maʻu ʻe he Tuʻi Tapu ko eni foʻi fakakaukau mālie ʻaupito, ʻaupito. Naʻe lava ke solova ʻaki ʻene fakaʻamu. Pea ko e foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku ʻiloa pē ia ʻi he malaʻe ʻo e politikale ko e political strategy. Ko e political strategy naʻe ngāueʻaki ʻe he Tuʻi Tapu ko eni, ʻe ʻUlupano lolotonga e tau Kaluseti, naʻe anga peheni ia. Ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke tau ngāue fakataha ʻa e puleʻanga pea mo e siasi. ʻA e sino ko ē ko e puleʻanga, mo e foʻi sino ko ē ko e siasi. Pea naʻe maʻu leva ʻe ʻUlupano e foʻi fakakaukau ko eni. Pea kamata leva ke fakahoko ʻe ʻUlupano e ngaahi ʻū ngāue lahi ki he ngaahi ʻū fonua ko ē ʻi ʻIulope naʻe dominate nautolu ʻe he Siasi Katolika. ʻI Falanisē, ʻi Siamane, mo e ngaahi fonua lalahi ko ia naʻe tokolahi ai e Katolika. Ko e ngaahi ngāue ni naʻe fakahoko ʻe ʻUlupano, pe ko Urban. Naʻe kamata leva ke hanga ʻe ʻUlupano ʻo fakanofo e ngaahi ʻū lakanga mahuʻinga ʻi he siasi, ʻo hangē ko e ʻepikopō, ko e kau kātinali. Fakanofo ʻe ʻUlupano e ngaahi ʻū lakanga ko eni ʻi he ngaahi ʻū fonua takitaha ʻi ʻIulope. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi ʻū talanoa ē mo e ngaahi ʻū fakamoʻoni. Naʻe aʻu pē ki he kau taki tau ʻi he malaʻe tau. Naʻe aʻu pē pea mo e kakai, kau taki ʻi he puleʻanga. Naʻe hanga ʻe ʻUlupano ia ʻo fakanofo kinautolu ʻi he ngaahi lakanga mahuʻinga ko ē ʻo e siasi. Pea ko e taumuʻa pē ia ʻa ʻUlupano, koeʻuhi ke ne maʻu e kakai tokolahi ʻi he fonua kotoa pē, ke fakahoko ʻaki hono tauʻi ko ē ʻa e Mosilemi. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻa ʻUlupano ē naʻe fuʻu mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. He naʻe peheni ʻene fakakaukau: Kapau te tau tukunoaʻi pē tautolu ki he siasi ke nau fakahoko hono tauʻi ʻo e Mosilemi, ʻe nofo noa pē puleʻanga ia. Ko e kakai ko ē he ʻikai ke poupou ia ki he siasi, he ʻikai ke nau kau mai nautolu ia. Pea kapau te tau tuku pē ki he puleʻanga ke nau fakahoko e foʻi fatongia ko ia ko hono tauʻi ʻo e Mosilemi, ʻe nofo noa pē mo e siasi ia. Pea he ʻikai ke nau kau mai nautolu ia. Pea mei he foʻi fakakaukau ko ē naʻe hanga leva ʻe ʻUlupano ia ʻo fakafefekaʻi ʻa e fonua kotoa pē. Pea ko ʻene hanga ko ē ʻo fakafefekaʻi ʻa e fonua kotoa pē, naʻa ne kamata hono fakanofo ʻa e ngaahi ʻū lakanga mahuʻinga he siasi ʻi he fonua kotoa pē, koeʻuhi ke fakamālohiʻi e siasi pea mo e kakai e fonua ke nau kau mai he tau kaluseti. Pea hangē ko ē naʻa ku ʻosi lave ki ai, naʻe toe fakanofo mo e ngaahi ʻū kau taki puleʻanga ia ki he ngaahi ʻū lakanga ko eni. Ko e feinga pē ia ʻa ʻUlupano ke maʻu e poupou tokolahi ʻo e kakai ke nau kau mai hono tauʻi ko ē ʻo e Mosilemi. Ko e foʻi political strategy ko eni naʻe fakaʻaongaʻi ʻe ʻUlupano, ko e foʻi fakakaukau mālie moʻoni. He neongo ʻa e vave ko ē ʻa e mafola ko ē ʻa e Mosilemi ʻi ʻIulope pea mo Hahake Lotoloto, ka naʻe hanga ʻe he foʻi fakakaukau ia ʻa ʻUlupano ko eni ʻo ikunaʻi e ngaahi fonua lahi. Pea neongo ko e talanoa ia mo e ngaahi hisitōlia lahi ia, pehē naʻe ʻosi kapu mai ʻe he Mosilemi ia Selusalema. Ka naʻe hoko e fakakaukau ia ʻa ʻUlupano ko eni ko ha meʻa ia naʻe lava meʻa ai e Kalisitiane ʻi hono tauʻi ko ē ʻo e Mosilemi lolotonga ʻo e senituli 10 ʻi he tau kaluseti. Ko e faʻahinga political strategy naʻe ngāueʻaki ʻe ʻUlupano, ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia naʻe hoko ʻosi ʻa e ongo tau lahi ko ē ʻa māmani. ʻA e feinga ko ē ʻa e temokalati pe ko fē ʻa e lahi taha ʻa e ngaahi fonua te ne hanga ʻo puleʻi, mo e feinga ko ē ʻa e kominiusi, ko fē fonua lahi taha te ne lava puleʻi. ʻOsi mahino pē foki ʻi he taimi ko ē naʻe ʻosi ai e ongo tau lahi ʻa māmani, naʻe takitaha leva pe naʻe takimuʻa leva ʻa ʻAmelika mo e ngaahi ʻū fonua temokalati hono teke e ngaahi tui fakatemokalati. Pea nau feinga holo ki he ngaahi ʻū fonua kaungāʻapi, ʻo aʻu mai ki ʻĒsia, aʻu mai ki he Pasifiki, ke fakalotoi kinautolu ke fakalele fakatemokalati honau fonua. Pea ʻi he tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻi he tafaʻaki ko ē ʻa e kominiusi, ko e meʻa tatau pē. Naʻe feinga e kominiusi ia ʻi māmani, ko e hā e lahi taha e ngaahi fonua te nau kapu ke fakalele fakakominiusi honau puleʻanga. ʻOku ou ʻomai e fakakaukau ko ia he ko e taumuʻa tatau mo e fakakaukau tatau naʻe tulifua ki ai e tau kaluseti. Ko e tau pē ʻi he faʻahi ʻa e Kalisitiane, pea mo e faʻahi ʻa e Mosilemi, pe ko hai te ne maʻu e tokolahi taha ʻo e kakai, mo e tokolahi taha ʻo e fonua, ʻe tui ki he tui faka-Mosilemi, pe tui ki he tui faka-Kalisitiane. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻomai ai ʻa e fakakaukau ko ia ki heʻetau polokalama he ʻaho ni. He ʻoku ou tui au ia, ko e fakakaukau ko eni ʻa e siasi mo ha puleʻanga ke na ngāue fakataha kae mālohi ha fonua. Ko e fakakaukau ko ia, ko e fakakaukau ia ʻa e Tuʻi Tapu ko eni ko Urban ʻi he lolotonga ʻo e senituli 10 ʻi he tau kaluseti. Ko e fakakaukau ko eni naʻe toki ohi mai ʻe Toketā Molitoni kimui ni mai, ʻo ngāueʻaki e fakakaukau ko eni, ko e ongo ʻōlive eni. Ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke ngāue fakataha ʻa e siasi pea mo e puleʻanga. Pea ko e ongo ʻōlive ia ʻi he lau ʻa Toketā Molitoni, ko e siasi pea mo e puleʻanga. Pea kuo pau ke ngāue fakataha ʻa e siasi mo e puleʻanga kae mālohi ha fonua. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku mahino kiate kimoutolu e fakakaukau ʻa e siasi pea mo e puleʻanga ke na ngāue fakataha kae mālohi ha fonua. Pea hangē ko ia ʻoku fakanaʻunaʻu ʻi he kamataʻanga e polokalama ko eni, ʻoku ʻikai foki ha taumuʻa e polokalama ko eni ke tau fakafekiki ko hai ʻoku moʻoni, pe ko hai naʻa ne fuofua ʻomai e faifekau, ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e taumuʻa ia e polokalama ko eni, ʻoatu pē ʻeku ʻilo, pea mo ʻeku maʻu, pea ʻomai pē mo hoʻo ʻilo, mo hoʻo maʻu. Tānaki mai pē ki heʻetau ngaahi maʻungatala, he tokoni lahi ia kiate kitautolu ki heʻetau ngaahi ʻū tālanga, mo ʻetau ngaahi ʻū fakatotolo ʻoku fakahoko. ʻOku ou fie fakaʻosi mo fakamamafaʻi he polokalama ko eni ʻa e fakakaukau ko ia ʻa Urban. Ko ha siasi pea mo e puleʻanga ke na ngāue fakataha kae mālohi ha fonua. Naʻe fakahoko leva ʻe Urban ʻene kemipeini ko eni ʻaki ʻene fakamālohiʻi ʻa e tuʻunga e lotu ʻi he fonua kotoa pē. Pea ne fakanofo pea mo e ngaahi lakanga māʻolunga ʻi he siasi ʻi he ngaahi fonua kotoa pē. ʻO ʻikai fakanofo pē ʻi he kakai siasi, ka naʻa ne toe fakanofo pē ngaahi ʻū lakanga ko eni ʻi he ngaahi ʻū kau taki fakapuleʻanga. Toe fakanofo mo e ngaahi ʻū lakanga ko eni ʻi he kau taki tau. Toe fakanofo mo e ngaahi ʻū lakanga mahuʻinga ko eni siasi ʻi he kau maʻu mafai fakapuleʻanga. Pea ko e taumuʻa pē ia ʻa Urban, ko e ʻuhinga ke ne maʻu e kakai tokolahi taha ke nau kau mai ki he tau kaluseti. Ko e taimi ko eni ʻi ʻIulope, ko e ongo institution mahuʻinga pē ʻe ua naʻe fuʻu mālohi ʻi ʻIulope. Ko e ʻuluaki ko e siasi, ko e ua ko e puleʻanga. Ko e siasi naʻe ʻosi mahino pē ia, kātoa kinautolu ʻoku nau tui faka-Kalisitiane. Ko e puleʻanga, ko kinautolu e kau taki tau, kau maʻu mafai, kau polisi, kau sōtia, kau ngāue fakapuleʻanga. Pea ko e fakakaukau ko ia ʻa Urban, kapau ʻe fāʻūtaha mai e kakai ko eni ke nau ngāue fakataha, ʻo ngāue fakataha siasi pea mo e puleʻanga, ʻe faingofua ʻaupito hono tauʻi ʻo e lotu Mosilemi. Pea naʻe hanga leva ʻe Urban ʻo fakamamafaʻi mo fakamālohiʻi ʻo e tuʻunga ʻo e siasi ʻi he fonua kotoa pē. Pea ko ʻene fakamālohiʻi e tuʻunga ko ia, naʻa ne hanga ʻo toe fakanofo ha kau ʻepikopō tokolahi, ha kau kātinale, ha kau pātele, mo e ngaahi lakanga māʻolunga ʻi he siasi. ʻO ʻikai ki he siasi pē, kae toe fakanofo mo e ngaahi ʻū lakanga ia ko eni ʻi he tafaʻaki ʻo e puleʻanga. Pea mei he foʻi fakakaukau leva ko ia, ʻosi hono fakanofo ʻo kinautolu ko ia ʻo e ngaahi lakanga mahuʻinga ko eni, naʻe sio leva e kakai naʻa nau poupou ki he siasi, ki he foʻi fakakaukau ko ia, pea nau kau kotoa mai ki he tau. Mo e kakai ko ē naʻa nau poupou ki he puleʻanga, kuo nau sio kuo ʻi ai e ngaahi ʻū lakanga mahuʻinga ʻo e siasi he puleʻanga, nau toe kau mai mo nautolu ki he tau. Pea ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, naʻe toe mei ʻosi mai pē ʻa e siasi kotoa ia pea mo e puleʻanga ʻi hono tauʻi ko eni ʻo e Mosilemi, pe ko e tui faka-Mosilemi. Pea ko e foʻi political strategy ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Urban pe ko ʻUlupano, ko e foʻi fakakaukau ko ia, ko ha fonua ke mālohi, kuo pau ke ngāue fakataha ʻa e siasi pea mo e puleʻanga. Pea ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni ʻa hono tuʻuaki e foʻi fakakaukau ko ia. Ko e ongo ʻōlive ia ʻo hotau kiʻi fonua ko Tonga. Kuo pau ke ngāue fakataha ha siasi pea mo e puleʻanga, kae lava ke mālohi fakaʻekonōmika, fakapolitikale, pea mo toe fakamōlale foki ha fonua. Ko e fakakaukau ia ki he siasi pea mo e puleʻanga, ʻa ia ʻoku ʻiloa he ʻaho ni ko e ongo ʻōlive. ʻOku ou tui kuo ʻosi mahino mo maʻalaʻala ʻeku poini ʻoku ou ʻoatu. Pea ʻoku ou fie tatau atu ʻetau tālanga ki he efiafi ni, ka tau toki hoko atu ʻi he kahaʻu ha toe polokalama makehe ange. ʻOfa atu kiate kimoutolu, talamonū atu e ngaahi fatongia fakamohe mei ʻulu. Mou meʻa ā.